Buenas tardes, mi nombre es Daniel Sandoval. Les voy a explicar un tutorial en el programa Festo sobre un taladro automático. Aquí tenemos lo que es el compresor. Aquí tenemos las válvulas biestables Centro Thunder, que es la C1 y la C4. La C2 y la C3 es de doble efecto. Tenemos la válvula reguladora de salida, que es de 10%, el motor de corriente directa, y los cilindros lineales, y esto de doble efecto. En este diagrama empezamos con el circuito eléctrico, el cual se compone de entrada de voltaje de 24 volts y 0 volts, que es la tierra. Tenemos el stop, que es el paro de emergencia, el start y el stop. Esto le ponemos una bobina K1, que siempre se utiliza para encender el circuito. Y también para que corte la energía. Aquí tenemos el sensor L9. Este es el que nos va a simular lo del tablón. Sensor magnético que pues simula que el tablón está presente. Primero, para hacerlo funcionar, pues necesitamos picar control, pero pues ya eso es lo final. Ya primero le explico el diagrama, bueno, el circuito, y al final lo pongo a trabajar. Primero aquí, bueno, al presionar Start se va a energizar la primer solenoide, que viene siendo lo que es Y1. Y aquí, después de accionar a Start, sale el cilindro 1, que al llegar a su carrera final, el sensor 2 se activa con la solenoide, que viene siendo Y3. Al llegar a la carrera final del primer pistón, se activa, se activa el cilindro 2. Al llegar a su carrera final, acciona el sensor 4, a su vez energiza Y4 y activa el pistón 3. Cuando esta Y4 se activa el sensor 6, L6, y esta activa al K9. Esta nos va a apagar la Y1 y hace que el cilindro 1 vuelva a su carrera de inicio. 5 se le coloca a lo que viene siendo el sensor 2 como un contacto cerrado y no salga el pistón y este se pueda controlar.
A los sensores pares se les coloca un contacto abierto de lo siguiente, lo que nos va a indicar que el sensor 1, el LS0, que está en su posición inicial, se le coloca una bandera, que este es el último este sensor, el S01, energiza K4. Lo vamos a colocar en un contacto, en este contacto cerrado, lo que viene siendo aquí en Y1, para que apague y regrese el cilindro 2. El sensor 3, el S03, se le pone ahorita, como ya habíamos dicho, para que lo que es K5 pueda de corriente directa. Y con este Y5 con esta solenoide va a sacar al cuarto. Cuando el pistón 4 sale, se activa el pistón 8, que este pistón 8 va a energizar acá 8, y va a cortar la energía de la Y5. Se le pone aquí en clave para que bueno, eso es para que el pistón regrese. Cuando el cilindro 4 regrese completamente, energiza a este K9, y este va a hacer que se apague el motor con un contacto cerrado. Viene siendo K8, K9. Quiere estar aquí. Este contacto apaga nuestra solenoide de Y4, y esta hace que regrese el pistón 3. Al llegar a su posición inicial, activa el pistón 5, el LS5, con una bandera de sensor de inicio, para que empiece a contar el timer de 5 segundos. Ya con esto apaga mi sistema y pues el simulador del pistón, nuestro traslado automático trabajando. Aquí tenemos lo que son las lámparas, la roja, la verde. Y también tenemos la alarma, bueno, el zumbido del taladro funcionando. La lámpara roja se activa con un contacto cerrado de K1.
para que la energía pase por la lámpara y por los sensores. La lámpara verde siempre está activada porque el ciclo es automático con un contacto abierto que es K1. Esta quiere decir que cuando se energiza K1, el contacto se cierra y el foco se encuentra encendido. Y lo del zumbido, la alarma, es un contacto de K7 y emite que el taladro que está funcionando. Y aquí va el programa funcionando.